Le 27 mars 1931 paraissait dans l'Action française la critique de François Vineuil du film américain La rue de la chance, The Street of Chance, texte intégral. Depuis que se multiplient, grâce aux salles spécialisées, les occasions de voir dans leur version intégrale des films américains choisis de préférence dans le goût de nos hôtes de passage, il semble que l'on puisse se faire une opinion plus exacte sur la production d'Hollywood. Les Américains, eux aussi, photographient du théâtre avec des éclairages blafards et dévorant les ombres, des dialogues à perdre le souffle, des changements de plan très mécaniques, plus ennuyeux peut-être que la complète immobilité, le défilé des acteurs devant une caméra paralytique. Nous avons vu au cinéma Washington, près de l'Étoile, The Street of Chance, ou les déboires d'un joueur, pilier de tripot, qui, pour ôter à son frère cadet le goût des cartes, s'efforce de lui faire perdre une grosse partie en trichant pour la première fois de sa carrière. Ses compagnons de club, dégoûtés, le suppriment. C'est d'une psychologie bien tarabiscotée, avec d'énormes invraisemblances. On doit reconnaître un effort louable pour resserrer l'intrigue, n'en laisser émerger que les instants décisifs, mais qui aboutit à un récit obscur et plat. Nous n'aurions sans doute pas vu ce film si le nom de William Powell ne nous avait sollicité. William Powell est de la famille d'Adolphe Menjou et de Clive Brook. Il interprète les mêmes rôles de gentilhomme louche, raffiné et inquiétant. Il a leur extraordinaire contrôle musculaire, leur élégance, leur jeu contenu, qui serait imperceptible ailleurs qu'à l'écran, mais qui à l'écran fait merveille. Un acteur aussi impassible ne connaît pas l'inégalité. Il a trouvé aussitôt, pour la parole, la maîtrise qu'il avait su imposer à ses gestes. On rêve de ce que réaliserait un William Powell s'il parvenait un jour à s'échapper de son personnage conventionnel. Mais peut-être n'existe-t-il que par lui.